Giulia. Varda che roba. La Fabiana. Madona, me par de tornare indrio de 50 ani. La mete cusì. Veramente. No, si mette in mezzo. Giulia, fermati qua che il signore deve fare la ripresa. Oh, che peccato. Speta un atimo.